ndikulandireni programu inanso ya lero ya The Zoom, kuzitenga nkhani zili patali kuzibweretsa pafupi kuti tizimve nazimvetsetsa mwamvemvemve pakanema amene wa MBC. Timakondwa komanso nyendera koposa kuti mapanga chisankho choyenera kanema amene komanso kuona programu ineyi ya The Zoom amene amachita zozumula sadabuza gadabuza kuunguza momveka bwino ndi mzumuli bambo Timothy Kateta. Inu bwanji msasunthe mukhale pomwepo. Dzina langa ndi ACB Abena Chidzanja koma Beketi awiri samayenda asanapangane. Munthu wale bwanji ndi mlandire mzumuli bambo Timothy Kateta. Ndikulandireni bambo Kateta program ya lero ya The Zoom. Ine ndiyamike kwambiri kuti mwandilandira program ya lero ya The Zoom. Kaya moyo wanu ukuyenda motani? Ayi moyo ukuyenda tikuphupha. Koma zinthu zonse zabwino kuti choyambirira chomwe munthu umayenera kuchilingalira kwambiri ndi moyo. Inu ndine tadzuka mamawa zonse kuchita patoka. Kudzuka, kusamba, kudya, kuyenda, kuyankhula, kumva. Ayi tizimuyamika Yehova kuti zikatero we don't need to demand too much. Chifukwa zikatero makhala ndeti munthu ndi moyo wamphamvu ndi moyo wathanzi. Chifukwa imakwana nthawi munthu kulephera kuti upange zonsezi paweka koma kakha kuti zonse zothokwanitsa paweka zina zonsezo mchabe. Koma chofunika kwambiri ndi moyo. Ndithudi tiyambepo Zoom wathu makwezeka kuzumula basi nthawi zonse ntchito yathu ndimene kuzumula komanso mwina sanayambe kuzumula tizayamika kwambiri amalawi amene amakhala akuitsata program ineyi ya The Zoom. Ambiri akumanena kuti feyo ndithu timakamba zoonadi. Sitimabwera pano kamba zabodza kapena kukusiya zokhazo timazitenga paja ndikuzizumula kuti chomwe chimaoneka ngati chulu chija chikabwera inalitu njovu tu choma chikakhabatali kumaoneka ngati kuti buluzi kufika pafupi ili mwazi tu ndimene machitira kuti timazitenga paja ndikuzibweretsa pafupi ndikuzipereka the actual picture ndimene kani zimakhalira ndimene machitira program. Tiyambepo bambo Kateta nkhani yathu yoyamba program ya lero ya The Zoom ndikukana kuvomereza makamaka kuti mtengo wa mafuta agalimoto ukwere mdziko muno kumene ndithu mtsogoleri wa dziko lino anachita masiku apitawo. Tifuna tione nkhani imeneyi kenakali kubweranso mzumuli wathu ayizumule bwino nkhani imeneyi ya kukweza kapena kusakweza kwa mtengo wa mafuta agalimoto tanthauzo lake zikutanthauza kuti chani. Tibweranso posachedwa pa dziko la Malawi linakumana ndi vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto zomwe zinapangitsa kuti pakhale mizere italiitali mu malo omwetsera mafuta mdziko muno. Izi zinachititsa boma kupeza mafuta kuchokera ku dziko la United Arab Emirates kudzera mu njira ya boma ndi boma, pomwe malita amafuta okwana 50 miliyoni anapezeka zomwe zinachepetsa vutoli. Koma mwaposachedwapa Amalawi anazizimuka pomwe makampani okhudzidwa ndi nkhaniyi anapempha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti avomereze kuti mtengo wa mafuta ukwere ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Mumalo mwake mtsogoleri wa dziko linoyu wati anthuwa akuonse zopinga zonse za nkhani za mafuta pakutha kwa masiku awiri. Mlembi wamkulu msinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCP Mbusa William Tembo wati izi zikuonesa kuzipereka kwa mtsogoleri wa dziko lino poonetsetsa kuti Amalawi asapsinjike kwambiri ndi nkhani za mavuto azachuma omwe dziko lino likudusamo. Tifuna tinene pano sikuti wakana mayiyo yekha akukana chifukwa choti akuganizira anthu a Malawi amene kukweza kwa mtengo kubweretsa chipinjo chachikulu kwambiri kwa mtengo wa Malawi. De tifuna tigwirizane mtsogoleri wa dziko kuti timene wachita mtsogoleri athu wachita chinthu chapamwamba kwambiri mafuta asakwere. Naye mkulu wa bungwe la Nyika Institute Moses Mkandawire uwati ndikofunika kulingalira modzama pa nkhani za chuma pomwe zokhumba zokomera Amalawi ndi zomwe zikhale pasogolo. Akuganizira makamaka Amalawi ambiri amene akunkana mavutika chifukwa mudziwa kuti mafuta awa tikakhautira kwezaso kwambiri chipangisa kuti zinthu zambiri zikwere, anthu avutike kupeza katundu ndi zina zotero, ndi kuti Amalawi akhala mchipinjo chachikulu kwambiri. Pamene akuteronso nchofunikiranso kuti tione anzathu amabizinesi ndiwe na otero kuti kunkhani ya chuma mmene chilili pakali pano komanso mafuta mmene alili
ngati sakwera ndi kuti palinso chipinjo chachikulu kwambiri. Pothirirapo ndemanga mkulu wa bungwe la AED Malawi Mzondi Mkandawire wapempha mbali zonse zokhuzidwa pa nkhani za malonda kuti zipewe kukweza mitengo ya katundu mwachisawawa. Nkhani imene tayilandira bwino kwambiri tathokoza president I think for panga decision iyi kuti asakweze situation yomwe tikudosama Malawi. I think economic crisis yativuta komanso apanga zinzothekera kwambiri achita chinthu chachikulu kwambiri because panopo anakangokweza mafuta ndeti katundu anakapengera. Bambo Timothy Kateta mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathirika iwe ukana unena kuti ayi mafuta asakwere agalimoto amenewo. Kholo lomwe limasamala ana ake pa nyumba umakhala ndi chidwi chona kuti ngakhale zinthu zathina mwa mtundu wanji koma ndikapanga ma decisions ena zotsatira zake zikhala zazikulu kwambiri. Okay. Ndiye mmene wachitira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene mabwereza nthawi zonse kuti he's an honest leader zokuti nkhani ya mafuta ikuvuta akuzidziwa zokuti amalawi kusowa kwa mafuta kumakhudza mu ntchito zawo za tsiku ndi tsiku mabizinesi awo akuzidziwa. Chifukwa mtsogoleri wa dziko lino ananena kuti ayi bwanji imene timachitira mbuyomu tisinthe kachitidwe kathu. Tiyeni mafutawa tiyambe kuwagula kudzera mu ndondomeko zina zoti pasamakhale mamidwe kwambiri koma khale pakati pa boma ndi boma lizake kuti kaya anzathu aku United Arab Emirates ndi boma la Malawi tigulitseni mafuta pamakhala ndithu ndondomeko tina tabwino tofewerako kuti kagwidwe kamenye kamasiyana chifukwa makhati boma ndi boma mukukhulupirirana kuti ayi inuyo mmene mukufuna mafuta mudzatipatsa pa nthawi mudzamasuke. Ndi anabweretsa ndondomeko imeneja kuti ayi bwanji ndi mafuta dzigula through ndondomeko imene ya G2G. Ndi ukazumula kwambiri umazazindika kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amalingalira kwambiri amaganiza kwambiri za Malawi kuti icho somwe akupanga chimukhudza bwanji Malawi. Ndiye mafuta koyambirira after ndondomeko imene ya G2G tikudziwa kuti mafomalities ena ndi ena akhazika bwinobwino tikamalowa mwezi makamaka wa Marichi tikamati Marichi ndi momwe zonse zikhale zitalongosoka komabe atapanga chiganizo chimene chija tinaona ndithu for the first time G2G inatheka ndipo dziko la Malawi linakwanitsa kugula mafuta more than 51.5 million liters ya mafuta yomwe ndithu inabwera kudzera mndondomeko imeneyi koma anakafikira ku report ina amati Port of Tanga ku Tanzania ndi mafuta aja abwera. Chiyembekezo cha Malawi nalinse chinachina kuti mafuta aja akabwera ndiye kuti at least stability ikhazikika. Tinaona kuti at least there was a bit of stability kuti mafuta inde amabwerabe mokhanga pena ndipita amachepekera komabe panazakhala kuti ka stability kachakana zakhazikika. Ndiyeno mtsogoleri dziko wadabwa kuti ino mafuta atagula abwera ali ku Port of Tanga ndi chifukwa chani mafuta achapeza kuti sakubwera mmene timaganiziramo. Zili ngati kholo ana amavutika pa khomo ndi bambo chinthu chotheka kuti ayi ana amalira ndi njala ndakagula chakudya kapena ndakagula chimanga ndakagula zina izo Masiki kuphikidwa. pamene pakuvuta ndipati kuti chimanga chikagayitsidwe kuti nyumba muno ana asalire njala. Ndeno mfakana zalamula kwauza Vice President Dr. Michael Sidi mukubane ndi stakeholders ena onse okuzana mafuta takakhaleni pansi chochitika ndi chani. Mafuta tayitanitsa abwera 51.5 million liters afika munomo diesel ndi petrol. What is happening? Ndiye tinamva posaidwa pa kunali mkumano umenewu ndiye pakumana pene popono kunali kuti ayi ma stakeholders anazapereka suggestion kuti bwanji mafuta awa tikweze. Yes, very true kuti akhozokhala mwina ndi zifukwa zomwe akupereka kuti mwina ma landing cost ndi zina ananena kuti mwina about kapena more than 30% kuti tikweze mafuta awa. Tsogolo la dziko pozindikira kuti yes mukhozokhala ndi zifukwa zokwanira but ndi mmene zililimu ine ngati tsogolo la dziko sindilola. Chifukwa ndikudziwa kuti mafuta amati akakwera chichonse chimakwera instantly. Mafuta kungokwera chichonse chimakwera instantly ndipo free ofusa naso wina aliyense kuyambira amene akupalasa njinga yakapalasa amene akupanga business yoyendetsa wina aliyense amakweza. Ndiye mtsogoleri wa dziko akunena zoonadi we know kuti we are still facing these challenges koma pakadali pano kuti mafuta akwere ine ayi choyambirira pezani ma solutions are immediate chifukwa china kuti ine ngati kholo ndakasakazaka chimanga chabwera ndakapeza nyemba zili mu nyumba muno koma chochititsa njani kuti chakudya chichedwe kuti ana adye. Ndi anapereka ndithu anazapereka ultimatum kuti ndikufuna kuti within 48 hours mupeze mayankho. Yes, issue ina yomwe munati mafuta akwerewo ndamva koma not now osati panopa because I know for sure kuti any adjustment ya mafuta
imukhudza kwambiri Malawi wakumudzi, Malawi wakwachapananga, Malawi wakunthalire kuchitipa, Malawi wakwanyezerera kumigowi kupalombe kandi kumulanje kakuti kungokweza mafuta panopa if officially mafuta ajakwera ndiye kuti zimene zimangisa kuti Malawi amene ndithu amafuna kagule katundu osiyanasiyana katundu uchakwera. Ine ngati mtsogoleri wa dziko mmene amafotokoza Dr. Lazarus Chakwera amene president wa dziko anakuza kuti ineyo ngati mtsogoleri wa dziko ndi udindo wawo umateteza the most vulnerables, anthu akumudzi enieni ndi udindo wa mtsogoleri wa dziko kuteteza Malawi wina aliyense kuphatiza pa anthu akumudzi amene kukwera kwa mafuta sangoti akumudzi okha nkhale mtown mmene kukwera kwa mafuta kuja kumawakhudza. Ndiye kana kuti for the time being ndikunena kuti peza ni ma solutions ena wina kankandifunsa kuti wina kankandifotokoza kuti much as mafuta akhoza kukwera koma dziko linolo chomwe chifunika kwambiri tikufuna njira zina zona kuti as a country tipeze other avenues zoti kapena tiwonjezere ma other avenues amene tizipeza forex yochuluka. Chifukwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti yayi let's explore ma avenues ena tibweretse ATM strategy. Agriculture let's intensify pankhani agriculture. Tilime zochuluka. Ndiye ifake kuti ufufuze bwino kwa agriculture kuti ma project ambiri amene angotsamira kwambiri kwa agriculture kulidwa china agicom kumeneko kuli ngakhalenso anifi auzuti anifi mamoti mwabwereke abe nawa ndalama no akongozeni fertilizer. By the way akakongoza fertilizer to mtu makhala ndi that sense of responsibility omazoti ichi njangongole wina afuna safune ndigwese chiro mayenerera ugwese chiro moyenerera chifukwa ikakhala ndi ngongole oloniyo kuti mwandibwereka apa pa 10,000 ngakhale timacheza koma zonga zimwana ndakubwerekani ngati sindikubweza nkhope yanga imamba kugwa pasi yokha chifukwa cha manyazi. Ndiye munthu manati kuti ulendo wina sazandibwereke ndabwezere kuti apa ndibwereka 10,000 ulendo wina kazaza ndibwereke 20,000 muzandibwereka foti ndibwereka 10,000 ndakutha kubwezana bwino. Ndiye chimodzimodzi kuti uone kuti kwa agriculture kukuli ma program osiyanasiyana amene afuna kuti let's increase productivity ya dziko lino. Tsopano ukazumula kwambiri mtsogoleri wa dziko akudziwa kuti njira yokhayo yomwe tingaonetsetse kuti zinthu zikukhazikika let's increase productivity tindigambo panga zochuluka zambiri zomwe tikhuzomagulitsa maiko akunja nkumapeza ma pounds ndikumapeza ma dollars kankumapeza ma rands kama euros zonsezi choyambirira ndi chimene chona kuti let's increase productivity. Agriculture ino minister Asam Kawale gwirani ntchito kumene kuna kuti ife tufuna ulimi umene uwu tikakwanitsa kukhandi chakudya chokwanira komanso let's produce enough for the export market. Kena katipita ku tourism kumene kukutane ndichire chotheka kuti tikonze zipangizo zathu kuti alendo ochuluka adzibwera. Alendo asamangobwera ku Tanzania kapena ku Zambia kapena ku Mozambique. Amalawi let's make sure kuti tiyambe umayitana alendo ambiri azibwera kuno ku Malawi. Akamabwera alendo amene samabweretsa makwacha ayi amabweretsanso ndalama zamaiko akunja kama euros manena aja kandi ma dollars kandi ma pounds kandi ma rands abwera kunoko ku Malawi. Ndiye tuoti zimusi tenti chukumisa imene iyi tiyeni malo onse omwe ofikira alendo tenti akonza amene akhale malo apamwamba. Tiyeni kunzuzu kuti kapita kumpoto kujako kuti malo ambiri okopa alendo kulitwa achina nyika kumene kucha ngakhale nkhalango yathu yachikangawa ndi nkhalango yathu anthu ambiri ati that's the most largest money made forest kuno ku Africa. Tenti ikonzenso ndi utamvapo saidwa apa mtsogoleri wa dziko lamula a minister of transport kuti inu konzani runway ya kunzuzu ndege zina zikuluzikulu zitha kutera bwinobwino kuti alendo ena amafuna paleto alendo ena amene iwo kuyenda kwake ndi wapa ndege achoke nthawi akhozongo choka ku Tanzania akutera kandi panzuzu pajapo koma panali ndege zina zomwe sizikanatha kutera posayenda pano kuti ndikonze ma airport athu for example Zuzu airport pano pa ikonza tukamba aspect yokhuzana ndi kuti infrastructure development komanso ntchito zokupa alendo komanso paja kukaronga tukayerekera mining ijayo kwabweranso ma new investors alotas afuna ntchito za kukayerekera zambirenso tsopano anthu amene amakhala anthu olemera kwambiri mazoti pa dziko lapansi pali amati ma big spenders amene nkhawa yawo sikhala kuti ndalama ndizakuti koma ndalama ndinazozi ndipite dziko liti lomwe kuli kodula kuti ndalama zangazi ndikazipungukeko ndiye tusiye kuti nanso tourism kwaperekedwa attention. Ndiye ukazumula kwambiri mtsogoleri wa dziko akunena kuti ansala yoti ifeyo ngati dziko tithane ndi vuto kusowa kwa mafuta sikukweza mafuta koma ansala yake tiyeniso tonene nkhani za migodi. Ku migodi kuso tikonzeko kumene kuti migodi chifukwa miyala tamtengo wapatali simagulitsa makwacha ayi mmagulitsa ma dollars ma euros ma pounds ma rands. Ndiye mtsogoleri wa dziko ana kuti ATM strategy imene likena katitsamire kwambiri nkhani ya mining
tikazumula kwambiri ku mining ujaso kuitika zambiri mpaka kwakhazikitsidwa bungwe lina lokhuzana ndi za mining zokuti bungwe limene ndi regulatory authority yokhuzana ndi mining boma lili chidi kwambiri kuti ku mining iku miyala mtengo wapatali mwe dziko la Malawi ili nayo miyala imene jaso tiyambe kuipanga export itibweretsere ndalama zochuluka. So ukazumula kwambiri decision imene ijayo mtsogolo la dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amamulingalira Malawi kuti Malawi amene yoyo ine ndivomereze kuna kuti yes mafuta akwere. Inde ma stakeholders in the fuel industry akuzokhala zifukwa zokwanira kuti zona timwina mafuta akwere because of other reasons. Yes akuzokhala zifukwa zawo zomveka bwino. Koma mtsogolo la dziko analingalira kuti pakadali pano ine mene ndikudziwira ndi nkhani ya mafuta kungokweza pano Malawi amene akuvutika kale panopa because of zinthu zina zachilengedwe zoti ndithu dziko peza tinalephera kukolola zokwanira chifukwa cha mmene nyengo inakhalira. Malawi amene ujayo avutika kwambiri. Ndipo titsogoleri wa dziko amene alisa kuvomereza kuti he is a servant leader, he believes in servant leadership. Ndipange serve Malawi nchifukwa kana kuti ayi for the time being mafutawo asakwere. Much as I appreciate zifukwa zomundu kuzazo ndikutha kukumvetsetsani nonse kandi kumera kandi kunokma kandi ku ministry ndizoonani. But for the time being let's explore immediate solutions zomwe ineyo ngati mtsogolo wa dziko amene ala president athu Dr. Lazarus Chakwera chikwakuzena kuti mafuta awo ndithu tinamva kuti winalesa namva dziko muno mafuta abwera 51.5 million liters. Chivuta pati kuti mafuta amene aja abwere mdziko muno kuti at least apange stabilize the viability ya mafuta mdziko muno. So pano ndi pomaliza tikaunika kwambiri that was a good decision for that time kapena for the time being. Tiyeni mafuta awa abagulitsidwa pa mtengo mene uwu. Yes anthu ambiri winalese zikumankhudza kukhala pa queue kuti tione ku pa queue pamene pajapo akumapita ma filling station because akumadza kuti mafuta amene mujamo akumagulitsidwa at a reasonable price. Ndifake umapezeka inde ma queue aja cholinga anthu aja amakhala ndi chikupenya kuti tikagula pa filling station tikagula mafuta pa mtengo omverera. Ndiyeno timuyamike kwambiri mtsogolo la dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti akulingalira kwambiri za Malawi akumudzi amene iyeyo akhoza kuvutika kuti agule machesi ngati mafuta atakwere. Iye akhoza kuvutika kwambiri kuti akakwanitse kugula sugar ngati mafuta angakwere. Iyeyo zikhoza kukhaza muvuta kuti akafikire ku health center apafupi ngati mafuta angakwere chifukwa nayenso akabaza amene jayo mafuta akweza. Na yesu amini basi amakamaka mitengo akweza, yesu amini basi na yesu akweza mitengo. Ndeno tione kwambiri the president Dr. Lazarus Chakwera anamulingalira kwambiri munthu kuti iyayi akuluakulu zifukwa zomunenazo ndizoona. Kwa pakadali panopa tiyeni tipange explore ma possibilities amene tikhoza kuwapeza, ma opportunities amene tikhoza kuwapeza, ma openings amene angapezeke uno cholinga pakadali panopa abagulitsidwa pa mtengo menewo. Kwinaku tikuyang'ana kuti ngati dziko ATM strategy ija iyambe kuberetsa tithamange nayo. Ndipo maliza ndina kuti tsogolo likuona kuti ndilowala kwambiri chifukwa tikangokwanitsadi chaka chino nandolo tamukwapola usati masewera soya beans utimati not soya beans soya beans amati soy beans koma soy beans ijayo soya jatikati tamulima mochuluka mtedza takaulima mochuluka kaya ndi nandolo tikamulima mochuluka kaya ndi chimanga tikachilima mochuluka kaya mpunga takaulima mochuluka mapeto ake tiyamba kukhala ndi zochuluka zimene zijazo zipanga satisfy domestic demand. Kenaka zikachuluka kwambiri tiyamba kuzipanga export. Ndithu pakutapa chakacha tuona kuti drama yako achamba kukhazika ifa chani tikutumiza zambiri maiko akunja. Tikangwamba kutumiza zambiri maiko akunja forex sitivuta. Ndio tingakhaisa kuitanitsa mafuta aja sikukhala kuti vuta. Chifukwa amene timayilatisa mafuta tizingwauza tifuna mafuta at $50 million. Drama katengeni. Chifukwa chani as a country tatumiza katundu ochuluka sayiwalenso posaidwa apa alina foja panopa ali minda. Tikangwamba sekupanga kugulitsa foja uja utationetsetse muno tikazumula kwambiri zinthu zikhazikika chifukwa chani ndi mtsogoleri odekha a servant leader amene ma decisions ake amalingalira kwambiri munthu wakumudzi, munthu wakuphalombe kumigowi kandi kumulanje kandi kwina kulikonse kuchitipa kandi kumwanza kwina kulikonse mtsogolo dziko lino amamuganiza munthu amene uja chifukwa decision imene ijayo ili decision pa nthawi ino ili yoyenera cholinga munthu uja
asapsinjidwe. Ndeti kazumula, it was a good decision to cushion anthu amene pakadali pano akukumana ndi economic turbulence. Mmene ndithu timene azumulira nkhani yathu yoyamba mzumuli bambo Timothy Kateta. Apa ndithu tipite ku nkhani yathu yachiwiri. Nkhani imeneyi ambiri kuzoti amene tili madera amene kuli mapiri komanso kuli nkhalango tikumatha kuona ndithu abambo ena amayena anyamula makasu awo po weekend ija anyamula mbande za mitengo kuyana zomapita kukadzala. Imeka ndithu tidongoso lapadera limene likuchitika limene mzumuli wanga akhali ndithu aulifotokoza posachedwa apa. Tiyeni titaona kayi zimenezi. Boma la Neno ndi limodzi mwa maboma omwe amakhudzika kawirikawiri ndi njala chifukwa cha ng'amba yomwe imakhudza kwambiri bomali chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Polankhula kuti Gowe bomali poyamba popereka ndalama kwa anthu omwe akupindula ndi ntchito yobwezeretsa zachilengedwe m'bomali, DC wa bomali Rosemary Nawasha anati powonjezera kusamalira chilengedwe ntchitoyi ikuthandiza anthu kupeza chakudya. Mayi Nawasha ati anthu okwana 14,139 aliyense akulandira 48,000 kwacha pa mwezi atathandiza posamalira zachilengedwe kwa mwezinso umodzi. Nthawi zina kusula madana abweretse chakuti makolo awo azitha kupereka kena kake kwa mwana akamapita ku sukulu. Chakudya chisasowe mwana adye phala mawa akamapita ku sukulu. Makolo aso kuti akagweza chilengedwezo akufunika kudya akuyenera kukhala ndi chakudya. So boma lakuza mapulogalamu ambirimbiri mukudziwa tili ndi aja antukula pakhomo sangathoka panga nawo ntchito izi amene aja oti timatha kuti sangagwire ntchito zolemetsa ngatizi amene aja kuboma limango wapatsa ndalama kuno kuneno tapatsa kale mpaka na February ali nazo kale kuti agulire kachimanga apange china ndi china komanso pali pulogalamu imene timapatsa chimanga chija boma limatitumizira kuti anthu alandire kwa amene zonse zaperewera ndiye akatoina nawo kuti kumeneko kuti agwire ntchito tina alandire cholinga banja lina lililonse likhale ndi kachiyembekezo asakhalire topanda kena kalikonse kapena asafe ndi njala koma akhale ndi kena kake kuti akhoza kupulumukirako ndi zimene boma likuchita. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi ntchitoyi mayi Chrise Chimpwitika azaka 66 amachokera mmodzi mwa mgala wa Mulauli. Atipulumutsa boma koposa kwacha mmene neyo ndinalike kumkapanga mtukulu wanga omwali andisiyana amasiye koma ana amasiye amenewo chochita chimasoweratu koma tikalandira kumathandizika komasi timathandizika ndithu tikuthokoza kwapasi pa mtima kusese kuthokoza kwakuli komasero kwapasi pa mtima tikatilaecho mtima aona ngati tikodira tipakogodi pamaloko panyumbapo akamati akombo kucha ndikaphala umpati. Boma la Neno ndi limodzi la maboma omwe anakhudzika ndi ng'amba chaka chatha ndipo akhudzikanso chaka chino ndipo zachititsa kuti anthu ochuluka akhale opanda chakudya chokwanira pomwenso boma labweretsa njira zingapo zothandiza kuti anthu otere asavutike. Nkhani ndi mmeneyo ndithu chingerezi chake akuti climate smart enhanced public works program. Tikumaona azimayi abambo makasu mmanja loweruka mamawa kubwera phiri kukadzala tsiku nanyamula makeni kukathirira kusamalira chilengedwe komanso navitsenso mbali inanso ikuthandiza kuti anthu aja ndithu akhale ozidalira muchuma. Zikumayenda bwanji nkhani zake zimenezi? Kachizungu kathichapula bwino akuti climate smart enhanced public works program yomwe cholinga chake tanena kale kuti mtsogoleri wa dziko ndikulaza chakwera nkhani yake amamulingalira kwambiri munthu akumudzi kuti munthu akumudzi amene wapsinjika ndi Cyclone Freddy wapsinjika ndi achina Cyclone Ana kenaka kudzakumananso ndi achina kolera pakatipa kenaka ng'amba munthu amene ujayo akufunikirabe kuti tsiku ndi tsiku adzikhala ndi kangachepe mthumba tsiku ndi tsiku adzikhala ndi kakhobidi kokuti akhoza kumtumiza mwana ku sukulu akhoza kugula shuga mwana amuyikire mukaphala apite ku sukulu tsiku ndi tsiku bambo amene uja kapena mayi amene ujayo ndithu akakwanitsa kugula mchere ndi tsiku la dziko lino Douglas Chakwera amene tukamba panopa he has also won the donor confidence. Maiko ochokera kunja kwa mabungwe akuti yayi mtsogoleri wanu uyutu wa ku Malawi ndi mtsogoleri amene ifeso mfundo zake zotisangalatsa kwambiri ndipo kweza ndi mabungwe osiyanasiyana achina World Bank kachina IMF kuchitika maprogramu osiyanasiyana dziko lino cholinga chake maprogramu amene ajawo akamuthandize munthu akumudzi mwafotokoza bwino kuti muchiradzulumu sikuti achina chiradzulu okhayi achina Neno ngakhale mwachitsanzo kumwanza kuneno about 14,000 people kupanga benefit out of this program. Cholinga ndafotokoza kale mtsogoleri wa dziko lino Douglas Chakwera akuti Malawi iweyo ndithu azilonga zinaye ndi mtsogoleri
as long as President Chakwera ali ku State House, iyeyo safuna Malawi adzamve kuti Malawi ina wafa ndi njala, kapena Malawi ina walephera kumtumiza mwana ku sukulu, pamene ndithu pali kuthekera kuti Malawi amene chakhoza kumtumiza mwana ku sukulu chifukwa kabwera ma program osiyanasiyana. Iyi ndi imodzi mwa program amene cholinga chikamufikire munthu weniweni wakumudzi. Palitu nkhani chamtukula pakhomo. Inu posaitu patinamva kuti anthu ngakhala mtawuni mmene mafoni amanda ali m'manja mafoni. Kumata about message yabwera kedepo mwalanda 150,000 maagent ali ndalama tilijendi zokuma maagent upeza kuti ndalama tilibe. Chifukwa chani tindi mtsogoleri amene amalabada kwambiri za Malawi amene pa nthawiyo ali ovutika. Mwafotokoza bwino kuna kuti maagents mafika nthawi china kuti adaba munthu queue line kundu afuna chano sio afuna makobidi. Chifukwa chati ndi boma la Dr. Chakwera lomwe limakhulupirira kwambiri kuti ma program ngati amene adzika mufikira munthu. Takhala tikumvapo ndi umaona maboma kuti kubwera project ndalama zomangothera mwa anthu okhaokhawo. Inu kwabwera project imwe kuti yosadziko soti muli yayenda bwanji osadziko tizayenda bwanji. Koma utatione ma program amene amachitikawa nditu anthu akumachita kupanga umboni kuti ife tutalandira ndalama izi. Tidaona anthu amapeza kuti malo osiyanasiyana business kuli anthu chonchi bwanji zalowa chana ati ndalama tu za anthu kula pakhomo. Nde ubunaka amatumiza ndalama ngati mwena mwana ndi 150 amachita kutumiza yomwe. Now you do see kuti tipite no program wangu nena yomwe ikuchitika maboma osiyanasiyana chiradzulu ka kuneno. You can imagine the program manager apart from kuti Malawi uja alanda ndalama komanso akumuphunzitsa Malawi kuti ndalama imachazulandire khalanso ndi chidwi chogwira ntchito, khalanso ndi chidwi chosamala chilengedwe. Ndekhoza kuona kuti program manager yasamala kwambiri nkhani za chilengedwe. Chifukwa chani mavuto amene takumana nawo pakatipa achina Cyclone Freddy, achina Cyclone Ana, achina Cyclone Gombe, achina chani. It's because of kuti climate change. Ma impact amene ma effects ake a climate change. Ndeno poti tsogolo dziko lino ngakhale mabungwe amayiko akunja akukhutitsidwa naye akuti yayi tikupatsani ndalama zona kuti ndalamazo pamene munthu akagwira ntchito ndikumpatsa ndalama ija ikhala pathumba pake akagula sugar akagula mchere. Munthu amene ujaso akhale patsogolo kusamala za chani kodi za chilengedwe. Inu munafotokozapo kuti madabwera azimayi anyamula makeni azibambo akulowera m'mapiri kapena kulowa malo osiyanasiyana amene ndithu akuona kuti chilengedwe chidasakazika mitengo kunalibe akudzala mitengo ija ndi umakayithirira akukhala ndi umwini wa zinthu makupanga zija. Amene ajawo akuzindika zakufuna kuona kuti adzikhala patsogolo pogwira ntchito pamene akagwira ntchito nchijacho nawonso akuthandizika m'manja mwawo komanso akubwezeretsa chilengedwe. Utatione program manager cholinga chake akufuna kuti akuzindika kuti kuli manja ambiri amene anakhudzidwa ndi kusowekera kwa chakudya chifukwa cha nkhani ya mphepo zoyipa zomwe zimabweretsa kusintha zomwe zimabweretsa aida mvula yambiri kapena ng'amba zomwe chodata china El Niño zija. Ndio kuzote program ngati manager sikuti angochitika ngakhale mabungwe othandiza boma komanso ngakhale bomalo kuti likwanitse ntchito ngati zimenezo sikuti angopanga apanga chifukwa cha utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera amene ndizibwereza amene akumulingalira Malawi wakumudzi. Nde ukazumula kwambiri si programu ya 2 kwa ajayi si programu ya 500 kwa ajayi ndi programu multi-billion kwa aja program ndi wakufikira anthu ma 1000. Nde ukazumula kwambiri posaida panali kuneno anthu oposa 14,000 apindula apasidwa ndalama zokumaziona kuti uzilandiratu munthu ndalama. Nde ukazumula kwambiri ndalama imene ijayo ikupita mthumba mwa munthu wakumudzi uja. Munthu amene ujayo utati uone ndalama ija iya mopanga security. Nde ukazumula kwambiri munthu amene ujayo inu ngati muli ndikawokala mugulitsa sugar, mugulitsa soda, mugulitsa mchere, mugulitsa kamba, mugulitsa jigisi, mugulitsa mafuta oyeza, mugulitsa chilichonse kumudzi kandi kuneno kandi kuchiradzulu kandi kuphalombe kandi kumachinga. Utati uone zimene zija zili ndi impact yakulu kwambiri pa nkhani ya mabusiness ang'onoang'ono. Ndiye kuti Dr. Chakwera kudzera ma program ngati amene aja akutukulaso ma program akutukulaso ntchito za ma business zing'ono m'midzi. Usati zingokhala tawuni kuno kuti mwina mashopu otchuka tawuni iya ngakhalitso kumudzi kuja. Ndiye kuti anthu amene andanda ndalama zimene zijazo akuthandizanso chuma cha dziko lino chifukwa inu ngati muli ndi kashopu kanu mwakaoda kamba mwakaoda jigisi mwakaoda sugar mwakaoda kasoda soda amene chasuti makamoda kumudzi konkuja mumalowa mulimbi mulowa kamulilongwe kamo
ndende katende kuti mukamoda munthu amene ndi mashopu akuluakulu kandi mwenye amene ujayo pamene akaodedwa nayenso wapeza business akatende kuti ngati mwenye amene uja anali ndi amalawi 10 amene amagwira ntchito chifukwa business kupita patsogolo kwambiri anthu akujadziwa kumalo wa mulimbi kaoda katundu osiyanasiyana ndiyoti mwenye amene ujaonjezaponso anthu 5 pa anthu 10 aja cholinga azipanga save anthu amene now you do see kuti maprogram ngati amene ajawo apart from kumpanga benefit munthu amene akapeza ndalama manager antumiza mwana wake ku skulu chifukwa akwanitsa kutani kulipira fees akwanitsa kugula makopi a mwana akwanitsa kugula ndi uniform ya mwana komanso munthu amene ujayo akuthandizanso ma business ang'onoang'ono ma business amene akumidzi chikatero chitukuko chipita patsogolo ndiye nalonso boma bungwe lija la MRI likwanitsa kumatola misonkho yambiri chifukwa chani anthu aja ndalama zopanga secret uyu nafotokoza amene ndithu ali ndi kashopu kake akakaoda kuja ndikuti amene amapanga kaya achina flows ndikuti nawonso azipanga business yambiri chifukwa chani anthu akumudzaja akukwanitsa kukaoda katundu ma urban centers kandi Blantyre kandi Mulimbi kandi Mulilongwe kandi Bwanjovu kandi Kunzuzu kuchako anthu amene ajawa akakoda katundu amene aja nalonso boma likupeza msonkho ochuluka kwambiri kudzera ma program ngati amene ndiye ukazumula kwambiri ndi program yofunikira kwambiri yomwe ikuchitika pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera amene akufunitsitsa kuti mawina aliyense pachatu under high five palitu aspect yoti adi prospering together tiye tonse Malawi tizitukukira limodzi osati tukukira limodzi kuti anthu zingowapatsa ndalama apena muli kuti ni 2000 apena gwirani ntchito ntchito mogwirayo kusamala chilengedwe tikusamala chilengedwe chilengedwechi ndiye kuti tsogolo tsiku lino nayenso ali patsogolo polimbikitsa kusamala chilengedwe ndiye kuti in the next 5-10 years chilengedwe chimenechi chikasabalidwa sitizamvanso za ngozi kuti kwakuti phiri linagumuka anthu ataya miyoyo kapena mwina anthu ataya katundu wawo ayi ndiye kuti ngakhale kambano nkhanena kuti nkhani ya agriculture ija kutsogoloku ngakhalenso agriculture izakhazika ifa chani tizikhala tikulandira mvula yabwino tizikhala tikulandira mvula yokhazikika chifukwa chani chilengedwe tikuchibwezeretsa kudzera kwa maprogram katati amenewa maprogram ona kuti akusangatsa kwambiri fana kuti utationetsetse there's a lot of sanity sitikumva kuti yayi mudziwa kuti anthu ndalama zakusanalandira hayi anthu onse aliyense amatenga mono gawo kakeso kakumampeza mosavuta utatione zonse zikuchitika chifukwa china kuti utsogoleri ulipo panowo umakhulupirira kukhala utsogoleri wa integrity inu ndalama mukapatsa anthu akumudzi why should you be at the forefront mwalandiso anthu akumudzi inu ndalama anthu alandire kudzera ndithu ma mobile phone akatumiza munthu ndalama mu mobile phone pamakhala ndithu umboni ndalama zafika zafika ndero atione tikamayimaliza nkhani imene tikazumula kwambiri ndi project yofunikira kwambiri yomwe ndine tazwali kulu kwambiri kwa Malawi wina aliyense amene maprogramu amene akuchitika komanso on the national level program iyi ili ndi impact pakani ya economic activities because ndalama zicha zikupanga security zikapanga security ndiye kuti nalonso ngati dziko lizikwanitsa kutola misonkho yambiri ndiye tikamakwanitsa kutola misonkho yambiri ngati boma kuti MRI ikwanitsa kutola misonkho yambiri foti anthu akukwanitsa kugula katundu osiyanasiyana ndiye kuti boma silivutika kuti yayi muzipata mwathu muzipezeka mankhwala mosavuta inu ndine tikakhala dwala mutu ukupweteka tipite ndi tuka chipatala komwe tinakuko ufupi tikapeze mankhwala misewu ija iyambe kukonzedwa komanso boma likakhala kutola ndalama zambiri foti anthu ambiri akukwanitsa kumagula katundu osiyanasiyana President Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsanso nkhani kuti midzimo CDF tionjezere ikwane pa 200 million ndio tatione kuti kwinaku 200 million ikukhala ikutakatidwa m'madera osiyanasiyana ndio kuti out of that 200 apart from kusinthaso ma constituency muchazo ndalama amene chaso it's trickling down ma constituency ndio tatifufuze kwambiri wonanso kuti zikugwirizana kwinaku nkhani modukamba ya climate smart enhanced public works program ikutulutsa ndalama zomwe zimakafikira anthu amamidzi komanso ndalama zina achakwera kuti yayi nanunso ma members of parliament dziko lonse lino sikusiyani nokha kuti yayi muzivutika muziyenda chawerawera mmakusuyesemu iya ikafikire na anthu kumene kuzaoneka anthu ajamina kugwira ntchito imene ya climate smart yoti akupanga zachilengedwe mbali nayenso ndikuti
MP sonayesa kukhalisa zitukuko mabridge akupangiwa mabridge amene kuti achitike pamafunika kamisomali pafunika matabwa pafunika timati chanyazi ma concrete ndiye kuti out of the 200 million ijayo yomwe MP wina aliyense mdziko muno wapatsidwa akupanganso business madosiyana-siyana chifanga tafuna amange bridge ya concrete cement afunikira cement ujatu akangula ku makampani amene amatani kuti amene amagula cement apafunika zimawaya apita ma hardware amo akagula mawaya apafunika mashovero apita ma hardware amo akagula mashovero akagula mahwilubaro zisezi zoti tione zili ndi tanthauzo lalikulu kwambiri across most of our rural areas ndio tatione mbali naye CDF yokwezedwa ntchito zake zachitukuko zikamfikire munthu akumudzi mbali naye munthu akumudzi sangodikira CDF yokhayo kuti ibwere kudera kwake kuti ithandize mwinayenso munthu akumudzi uja naye sali busy under program imene yoti limbikisa kubwezeretsa chilengedwe koma kwina kunso akupatsa kangache ndifakena kamafusa kuti wabwinoyo atani oposacha kwera ena amayimba nyimbo zimene kwinaku ma-MP athu akumenda ndi ndidi fana onjezera CDF kwinaku ife tikugwira ntchito zimene zili za climate smart enhanced public works program tibwezese chilengedwe tikumakhala ndi ndalama kwinaku kubweranso achina mtukula pa khomo ndalama zimene zijazo ndi zomwe amalawa kumona kuti tindi mtsogoleri amene amalingalira za moyo wathu kuno kumudzi ndiyeno ndimakonda kubwereza ndipo tibwerezenso nchifukwa chake timakonda mabweza kuti there is the silent majority ikumona zabwino zija unlike the noisy minority yoti hayi anthu amene alandira anthu amene ndithu alandira mathandizo osiyana-siyana nkumalanda antukula pa khomo ndimapezoti akupanganso benefit out of project yomwe tikuyikamba ya climate smart enhanced public works program anthu amene achakuti atione akuyamikira pasmantima zone ali pakhonde pawo tambula ya madzi kumamwa madzi akumwa kati wayanda ndalama wakagula chinthu itsaka kabanzi kake ndaka zake akumwa kati kantedza kake sakulankhula zambiri amakuza kuti zonse zichitike chifukwa chani tindi mtsogoleri ndikulaza sakwera amene alibe ku chipongweni munthu hayi servant leader akamati servant leadership ndi imeneyi anthu akumudzi alandire ma program ngati amene wawa anthu ma MP alandire ma program ngati amene wawa CDF tikweze zonse zazo ndi tanthauzo limodzi kuti mtsogoleriyo akuyang'ana maso pa munthu wakumudzi ndiye tikazumula kwambiri zotsatira zake ndazifotokoza zija kuti ngakhale economic wise on the national economic kuti nationally kana economy ja iziyenda chifukwa cha maprogramu ngati amenewa maprogramu ofunikira bwezetsa chilengedwe kwinakonso miyoyo ya anthu ikupita patsogolo kwakukuluso dziko likupita patsogolo timweleka imadzi program imeneyi ya The Zoom tsiku la lero kenaka tikhala tikubweranso kubweranso mchigawo chachiwiri mpulogalamu imeneyi ya The Zoom pakanema wa MBC kuzitenga zinthu patali kuzibweretsa pafupi kuti tizione nkhanizo kodi zikutanthauza kuti chani ku Malawi komanso kwa anthu okhala mdziko la Malawi. Mzumuli wanga Bambo Timothy Kateta amene amachita ntchito imeneyo yozumula nkhani zosiyanasiyana ndipo chigawo choyamba azumula kale nkhani zofunikira kwambiri ziwiri koma kumapeto kuno tili nkhani imodzi imene timalize nayo. Anthu ochuluka anasonkhana pa bwalo la zamasewero la Nthalire kuti akachitire umboni pomwe phungu wa dera la kumwera kwa boma la Chitipa Awerani Chilenga amalowa mchipani cha MCP kuchoka ku chipani cha DPP. Iwo alowa mchipanichi pamodzi ndi akuluakulu ena chipani cha DPP ku Chitipa South komanso makhansala awiri a DPP mmodzi wa UTM. Polankhula pa msonkhanowo mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimwendo Banda adati chipani chawo chimakhulupirira kuti aliyense ali ndi ufulu olowa mchipanichi. Pafundoyi iwo adalangiza adindo a mchipanichi kuti asamachingire omwe angolowa kumene poopa kuti awalanda maudindo. M'malo mwake awalole kuti aonetse ntchito zawo pandale. Tisamve kuti ayi awaoka tawalandira awaoka ayi achakwera awalandira onabo Awerani Chilenga. Polankhulapo kwa pampando wa chipani cha MCP kumpoto Akeze Msukwa adati ndokhutira ndi anthu ochuluka omwe akulowa mchipani cha MCP. Anthu akusangana ndi ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party chimene mtsogoleri wake ndi olemekezeka Dr. Lazarus Chakwera. Chifukwa tu pali zinthu zambiri zimene zikusintha Malawi muno chitengereni boma chaka cha 2020.
ndipo izi zisonyeza kuti chitsogolochi 16 September chipani cha Malawi Congress Party chikulowanso mboma 50%+1 limene mwayipeza apali. Mawu awo Awerani Chilenga ati alowa mchipani cha MCP potsata ulamuliro wa masomphenya wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Nkhani yake ndithu olemekezeka Awerani Chilenga kumeneko kuti ayi tsopano apita ku chipani cholamula cha MCP kuchoka ku DPP kuchoka komwe kuchitipa. Timafotokoza nthawi zonse kuti olopa nyumba pamene pali bwino pamabwera alendo ochuluka. Olo ena amafotokoza pamalo pamene pali bata ndi mtendere olo ziweto zimene zimalola ndikamba ngati ali nkhunda podabwa zili mbweya opa jamati nkhunda zimadana malabuko pamalo pamene pali olo mzimu wa Mulungu alo mzimu wa Mulungu suko ndezokagana kagana pamalo kumwe zikuyenda siumadabwa ayi duwa lokongola limapanga sa attract zosiyana chifukwa duwalo ndirabwino chichonse ndi chabwino. Now sizodabwitsa kuti anthu ambiri akukhamukira ku chipani chimene cholamula cha Malawi Congress Party pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera yemwe ali mtsogoleri wa dziko lino. Chifukwa chani amati akaona mtsogoleri alibe kutukwana alibe kunyoza kuti kapena kuti mtsogoleri kuti mene zafika basi ali sayendere yake ichamuona mpaka bwanja ayi tindi vuto la magetsi tendithane nalo kampichira kuonongeka tiye ndigwise ntchito ndalama zathu tikuonzeka pichira iya amalawi ndino amalawi ndikukhulupirani kuti tindi ma engineers anzeru kwambiri tiye ndikapichirayi ngozi yatigwera sitinafune kuti kumane ndi ngozi ngati zimenezi ma cyclone kumangodza tiye ndikonze nkhani ya magetsi zidatheka iyayi magetsi angotima nyanana tere iyayi basi magetsi wakuti asamatime tene ndikatengera kuti makampani ena akuti agriko azitipatsa magenerator chachani zimachita zimene kuti kutaso mafuta mtsogoleri unati iyayi kuti zikhala magenerator awa izi tendithane nazo tiye ndikonze magetsi panopo anthu amangoti magetsi akutansanga maunits tumankhano waredi kuti maunits tunde apa uno akula chifukwa chani magetsi ajagwiritsidwa ntchito akumayaka almost 24 hours pamene maikwanza athu tutamva maikwanza athu ena oyandika nawo akuti amankhana ndi magetsi okha mwina 4 hours 20 hours alibe magetsi pamene mtsogoleri Dr. Lazarus Chakwera akakumana ndi vuto amakhulupirira kupeza solution mbali ya magetsi tipange bwanji amagetsi tsopano let's still increase magetsi panopa we are hovering more than around 500 megawatts kapena more than that akuti bei I am not still satisfied mina matenga ulamuliro wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera percentage yomwe amalawi amafikidwa ndi magetsi 11% koma tukamba panopa 25% ndi akunenetsa kuti ineyo pomafika 2030 ndifuna almost 75% ikhale ndithu ikukwaniritsa kufikira magetsi mabungu ali kumalawi kuti munditsogoleri World Bank achakwera tikakumane Mozambique not Mozambique ku Tanzania tiende ku Tanzania tikakumane ku Tanzania kuliso msonkhano wina tifuna atsogoleri ngati inu tikakambirane nkhani yokuza kuti maiko athu amu mu Africa tingakwanise bwanji target ya 300 million tikati anthu amu Africa 300 million akhali mtu atafikidwa ndi magetsi kuphatikizapo masomphenya muli nawo ku Malawiko under President Dr. Lazarus Chakwera kuti mufuna 75% ikhali tafikidwa ndi magetsi poseda watanali ku Tanzania kuja $300 million World Bank ni mabungu ena kupereka ku dziko la Malawi chifukwa chani they are impressed ndi ulamuliro umulipo tingati utsogoleri chifukwa Chakwera amati he is a servant leader utsogoleri wa Dr. Chakwera ndikuti pasanso $300 million imene ithandize aspect yokhudzana ndi magetsi komanso kugwiritsa ntchito zipangizo zamakono zomwe zimalimbikitsa kuteteza zachilengedwe atsogoleri akumaona zimenezi kuti mtsogoleriyu salimbana ndi munthu satukwana munthu ndofikirika amene amakhulupirira nkhani ya masolution ino ndine tinakazumulako Mzuzu ku chiyambireni Mzuzu kunalibe civic offices nkunena kuti let's use public resources ndalama ziwekere ku account number 1 timange maoffice anyuwani amakono Mzuzu samangoti Mzuzu the green city apart from being a green city kukhaitso ma structures abwino takaendera kuona kuti chi building 17 billion apo yalowa ndikumanga malo amakono akuti ikhalaso ndi underground car park ona kamseo kake soko tinapita kumene kuti misewu tokoma
nawo atsogolereni andaleni akuona kuti mtsogoleri kumasameneyo ndiye kupita kufunso lanu achilenga aona kuti koma nali kuja kungochuluka maphokoso koma uku tikuona mtsogoleri amene who is walking the talk. Let's talk more action. Zoyankhulazi ayi zoti basi ayi zoyankhulazi anthu azingoona okha mtsogoleri Dr. Lazarus Chakwera akungogwirizana kwambiri ndi Malemu Bingu wa Mutharika amene ankana kuti lolani ntchito za manjanga zichitire umboni. The same Dr. Chakwera ntchito za manja awo zikuwachitira umboni ndi anthu ambiri akukhutitsidwa taona ngakhale nduna zatsopano zomwe asankaposedwa amayi Joyce Chitsulo anali ku DPP kunalinso achambo anali ku DPP onsewo anena kuti mayi ndale sitija koma chitukukocho yes mutati muone usaja akutsata utsogoleriwo chifukwa utsogolo umenewo ukubweretsa kusintha kwaukulu pakati pa anthu ndi achilenga nawonso ana kuti chitipa wenyayi ndigwire ntchito ndi boma la Chakwera boma la Malawi Congress Party sikuti sangupita tokha kuti basi ine ndekha basi apitanso ndi anthu masupporters awo komanso ma structures onse amene amagwira nawo ntchito awatsatira ena amafotokoza mpulogalamu ina kuti politics is a game of numbers ndi ena asadzati abwe kuti Achakwera akadzapambana aziyankhula zambirimbiri chifukwa chani Achakwera ndi boma lawo komanso chipani cha Malawi Congress Party they are adding the numbers chifukwa anthu amene ajawo akakhala kugwira ntchito ndi boma la Achakwera akugwira ntchito ndi chipani cha Malawi Congress Party anthu aja siwowoyi but behind them look at the numbers pamene ena ali kukangalika kumatukwanizana kumagawana kumatani kuchotsana basi ena amanena kuti ati zipani zina za makeya ovu mwati mutandizonja ati keya ovu abena chidzanja khoma beki zipani zinato pamene chipani cha Malawi Congress Party it's a national political party ndiye kuti kuchitima kujako Malawi Congress Party is assured of maximum votes chifukwa kumene kujako apart from Akezi Nsukwa ndi atsogoleri nango akumene kujako kuli ndekwa bwerano amene wawerani Chilenga munthu parliament ya Malawi Werani Chilenga is one of the most outstanding legislators amene ma contributions awo amakhala very objective komanso akhali wapa mpando wa committee na yona za chilengedwe natural resources and climate change ma contributions awo yase munthu amasewera abwino ajaona kuti he believes in building this country even umati ukamaona kamakhala kuti mwina kuyendera ma parastatals osiyana ka ndi ma water board ma contributions amakhala ma contributions amene cholinga chamafuna kuti ma institutions osiyana aboma azikhala kugwira ntchito yotumikira Malawi ndesizo ndabwitsa kuti Werani Chilenga aganiza zona kuti ayi ndigwire ntchito ndi chipani cha Malawi Congress Party pa utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera chifukwa chani ndi utsogoleri omwe kupanga very inspiring inu posada panafotokozapo kuti ticheza ndi Malawi kwangoonetsa kuti muzinda wa Blantyre kudalina ochedwa manja anthu akhala kudandaula kodi kuno kumanja kuliso Amalawi nsewu umati ukati kupita kumanja kuja nsewu kumankhawa uli kavitikako nkhawa tukamba panopa nsewu kutani kodi ukukonzedwa tukamba panopa anthu akumanja nawonso they are going to feel kuti yes ndi utatiuone zinthu ngati zimene zazo kodi anthu akumanja kamafunsana ziti kuti nsewu wamangidwa boma lake liti ndi mayankho amene ajawo chifukwa chitimana kuti there is a silent majority amafunsana pawokha azoonadi akamalowa kumanja kuja azikhala anthu okoma kumanja akotu ndikanusu chabe kazi tukukuzikuzi omwe tikutazifotokoza zona kuti nkhani ya misewu infrastructure development mwerekete timakamba ponso poyambira paja kuti Zuzu ijayo Zuzu international airport ija Zuzu airport ija ipeza kuti runway ija ayikulitsa ndiye kuti angakhalenso anthu akumpoto amene amakhala ndi nkhawa tikati adupita kukaronga kapena kadupita ku Nzimba kapena kadupita ku Zuzu kumakhala ndi nkhawa ndiyende azingowuluka pa ndege ali ku Zuzu akagwira ntchito zina akubwera mulilonga akabwera kuno ku Blantyre ena azikapitira mpaka naka ukaronga kuja akukunza koso ndiye tationa zituko zimene zomwe zikhanga usati zikhanga ndi kupazituko ngati zimene zomwe zipanga attract anthu kuti ayi mene munanena kuti kule MP wina akundi madamu ndali saja akumaona zipezera kuti tizingokangana ena za ntchito yanji ena akakhala nthawi zonse kuchepsa Achakwera palibe chomwe achita Achakwera mwangu nyuza anthu madabwa kodi inu kodi mukati palibe chomwe achita lilongwe mukailiwa lilongwe ndimene nalili ena kumaitona kuti anthu akumasokera mwete oyimbirano azibala wambira mulungu kuti ndiyende bwaji ndili pakuti babunda apapo anthu imagine that ndikuza kuti wina nyimbo omwe amayimba yokhayokhayo ndiyeno chifukwa kuti
the loudest minority izikhale loud mapanga phokoso koma the silent majority ikuona zonsezi chifake olemekezeka achilenga aganiza kuti yayi ndigwire ntchito ndi boma la Congress Party ndi ena amafotokoza kuti yayi that's just the beginning kuti ambiri amene aona kuti zipani zake yawo vuzi sizithandiza kubwera tipite ku chipani chomwe chili ndi national representation. Chipani cha Congress Party si cha munthu ya chipani cha Congress Party ndi chipani cha wina aliyense. Nchifukwa chipani chimene chosiyana kwambiri ndi zipani zoti ngati siwo ndikuti the party is not there. Zipani zona kuti cannot differentiate between the party and my individuals. Kumata kuti chipani ichi ndi individual uyu ndi chipani ichi. Pamene Congress Party ndi chipani na kuti si cha munthu yayi. Achakwera kata kumaliza term yawo 2030 uzade bwaso amene azakhenso mtsogolini wa Congress Party. Sutazenda kuti achakwera kumaliza 2030 mwina asire mwana wawo kapena chidzukulu chawo simene sizikhala nje ku Congress Party kuti malemu atembo mena nkati ya ine ndikuchoka mu Congress Party mwina ndisire mwana wanga ayi kudabwa kuti atembo akuchoka malemu tembo akuchisa chipani cha Congress Party amene akachitenga chipani ichi abusa Dr. Lazarus Chakwera anthu zikhala bwanji pamenepo zizi kudabwa kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi Congress imeneyo pano Dr. Lazarus Chakwera president wa dziko lino amene sali mtsogoleri wa Congress Party uli kuti natuonesa even mina mapanga ku convention yawo ijayo ukuzona chipani chichadi si cha munthu kudabwa kuti even ma positions ake siutamana kuti ayi ndi kuti basi kuli amba jamuchuka ulilongwe mukhali apa jamuchuka kudo ayi kudabwa kuti first vice president wa Congress Party Mai Catherine Kodanhara kwawo kuzimu second vice president wa Congress Party Mai Mia kwawo kuchikwawo na ukozo kuona even structure ya Congress Party yo chipani choti chimapanga embrace wina aliyense amayi kuma apasa ma positions akulu sikuti muchipani mokhamu ngakhale even ma cabinet positions ndi achina chilenga jamati akaona utsogoleri au mazano utsogoleri koma suti utsogoleri sumeneko utsogoleri not even nduna zawo zaboma kumada bwa foreign affairs headed by women kumeneko Mai no setembo ajiwiri wao Mai Patricia Kainga ngozo so achilenga chakuna zimeze utsogoleri wa Congress Party ndi utsogoleri omwe ife tifuna tirandiko tigwire nawo ntchito ndiye sadabwe kuti tikazumula kwambiri sizodabwitsa kuti achilenga apanga decision imene yabwino chifukwa iwo akuona kuti tiye ndigwire ntchito yokutsogoza Malawi patsogolo sagwire ntchito munthu ayi tisapange serve ma families kuti ayi chipani cha family ayi ife tiye tipange serve ma interest a Malawi zomwe ndiwankhoza mankho ena kuti ayi zipani za care of vuzi anthu ambiri akuona kuti zipani zimene za care of abena chizanya koma beketi ayi koma chipani chikhale chipani chena kuti sichimakhala choti chipani chomwe chilozera ngati sakhalawo ndikuti akhalawo ayi chipani cha Congress Party ndi cha wina aliyense ndiye tikamaliza timalize motero zomwe yationa kuti pa aspect imene ya bambo Chilenga omwe ali mmodzi mwa ana mateture pa nkhani za ndale komanso phungu wa nyumba ya malamulo kuchitipa ndiye kuti Congress Party chitipa ija yagwira chonje tsopano ndio asadzatidzimuke kudabwa kuti chitipa ibaya kuti chitipa ayi chifuna kuti anthu ngati amene ajawo ndanthu amatakasa pa ground ndale zawo suzumango yakula pa ma Facebook kapena pa WhatsApp ayi ndale zanu kamene zimakhaza pa ground kongoli anthu ma VN ayi ma VN zimene zachani basi tikamankhula zona tichonje pa Zoom paina kwa ayi simu ayi ife tikunazoona kuti anthuwa akukhala attracted ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera mtsogoleri osasankha mtsogoleri amene amakhulupirira kupereka ma solutions mtsogoleri amene amakhulupirira kuti Malawi ndi imodzi komanso ma positions osiyana tidzagawa dziko lonseli amayi abambo amene ndikuthekera tapatse maudindo osiyana ndikuyamika ndifa chobwera program ya lero ya Zoom Bambo Kateta inetu sabatayo ya mawaso tionani timalize motero mu program yathu ya lero amene nditu ndi Bambo Timothy Kateta mzumuli wathu amene amakhala kuzumula nkhani zosiyana zimene timatsana nazo program ineyi ya The Zoom pano pakanema wa MBC kuthokozani komanso kunyadirani popanga chisankho choonera programu imeneyi ine dzina langa ndi ACB Abena Chidzanja koma Bekete ufunani nthawi yopambana mwakoma nonse tiwanenso sabata yamawa and goodbye.